Yn y gaeaf yn yr haf, tywydd oer neu dywydd braf, gallaf troi fy mol rownd a rownd. Rownd i'r chwith, rownd i'r chwith, rownd i'r dde, rownd i'r dde, gallaf troi fy mol rownd a rownd. Yn y gaeaf yn yr haf, tywydd oer neu dywydd braf, gallaf troi fy nwylo rownd a rownd. Rownd i'r chwith, rownd i'r chwith, rownd i'r dde, rownd i'r dde, gallaf troi fy nwylo rownd a rownd. Yn y gaeaf yn yr haf, tywydd oer neu dywydd braf, gallaf troi fy nhraed rownd a rownd. Rownd i'r chwith, rownd i'r chwith, rownd i'r dde, rownd i'r dde, gallaf troi fy nhraed rownd a rownd. Yn y gaeaf yn yr haf, tywydd oer neu dywydd braf, gallaf troi fy